Hola amigos, soy Anthony Calderón Flores, reportero de Riverside. Hoy voy a hablar de mi animal favorito, que es el pulpo. De seguro se preguntarán, ¿qué es el pulpo? El pulpo es un invertebrado, 8 tentáculos y es un molusco, o sea que no tienen huesos, son blanditos como el slime, aunque el slime no está vivo. Todos tienen 8 tentáculos. Uno es para reproducirse y los otros 7 son para defenderse. De seguro se preguntan, ¿cuál es su hábitat natural? Pues en aguas saladas. Eso significa que viven en el mar. De seguro se preguntarán, ¿qué comen? Pues son de la familia de los carnívoros. Carnívoros significan comen carne. Entonces comían animales más pequeñitos que ellos, como sardinas, peces pequeños, incluso algas, otros moluscos más pequeñitos que ellos, y también hasta almejas. Y de seguro se preguntarán, ¿cuántos años viven? Pues los pulpos viven muy poquito. Los comunes viven 2 años nada más, y los grandes nada más viven 3 a máximo 5 años. Y dato curioso, ¿sabías que el pulpo no tiene no 1, no 2, sino 3 corazones? 2 bombean la sangre a las branquias y el otro lo hace al resto del cuerpo. ¿Sabían que el pulpo no es el único en su especie? Había otro que era el mayor temor de los atlánticos y de los marineros, y ese animal era ni nada más ni menos que el kraken. El kraken medía 14 metros. Estaba abajo de un banco grande de peces, muy grande, aproximadamente era como el tamaño de 5 tiburones blancos o 2 tiburones ballenas. Es muy grande, muy grande, muy grande. Y se puede comer sus familiares, aunque tentáculos, aunque también tenía 3 corazones. Era como los otros, pero más grande. Hasta aquí mi video. Si les gustó, denle me gusta. Vemos hasta la próxima. Espero que les haya gustado este video sobre el pulpo. Ya en otros videos voy a hablar de mis otros animales favoritos, pero si quieren pueden adivinarlos. Nos vemos hasta la próxima. Se despide Anthony Calderón Flores, reportero de Riverside. Hasta luego.